Keluacan mungkin ngantosin ini ajam cang ngantosin. Cek polon sing teka-teka polon. Ija tuni makelo ku ngantosin, 1 jam lo ku ngantosin. Adi kamu bengong, sebang kamu jelék gitu. Sorry, Nayang. Sorry kenapa, Bien? Aku sing ngidang maang kamu surprise. Terus? Pis akuné liu ilang. Ilang éngkén? Aku kemalingan, Ibi. Aku diperkosa masih. Emang tetangga kos kamu sing ada anak itu? Nulungin gitu? Sepi, Yang. Men kamu perkosa awak kamu éngkén, sing kenapa? Sing lawan kamu? Sing. Terus? Goyang bedik. Nah, sudah. Berarti maling bang kamu surprise sing aku. Léng, memocol cang lah tunangan kéné. Udiang men, Yang, makadong jaan. Jaan-jaan amah bejaan tuh. Duh, nak kamu ngambul, Yang. Nya sing ngambul. Sedangkan aku ulang tahun malah maling nih surprisein kamu. Aku ngidih pelih jak kamu. Arah, males ku. Sing ada sing kadang dia pelih, boh. Oh, nah, pang mau ya mulih. Kan lebih jaan jak maling daripada jak.